DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Lunes ngunyan. Petsa 20 na kan bulanin Oktubre taon 2025. Ano man tabian kasiributan, ang mahal na amang Diyos ang dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Programa na tabing tingog kan banwaan an sa indong na antabayanan na minalaong primero na sana po nagdiretso kamo kan pag-antabay. Pati naman po ang pag-imbitar miman na mag-iriba-iba kita sa kod alas 10:30 ninudto. Mantang kamo dyan busy na sa trabaho tabi, so yaon nagdadarangugban sa indang vehikulos. Mga nasa tiyendahan, nasa saudan, dyan sa mga tahian, dyan sa mga karenderiyas. Maray na aga tabi sa gabos, karpenteros, labanderos, labanderas, mga sastre para tahi. Yung nawalat sa harong na naghanda na kan pangudtuhan. Good morning, good morning. Katuwang tadyan sa luwas ang mga miyembros kan news team, si Chief Jimmy ang samuyang kumpadre, si Chief Jimmy, Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Karen, sa Good si Angel, sa Manibela, Henry Mata, sa Master Control, yaon dyan, Juna Police, para po sa broadcast me sa radyo AM Band Region Wide. Sa newsroom, yaon dyan ngunyan si Nicole Ann Gloriani, mantang sibut ang grupo. Siyempre, sa panginot iyan ni News Director Mardela. Nagmumonitor man Jen Matthew Balyaran, si Madam Shia Leron, yaon po ngunyan sa Ayala Malls, Ayala LCC Malls. Para po sa samuyang taunan na Earth Forum. Parte kan aktibidad man kan Ligaspi in connection kan pag-obserbar primero kan kafiestahan Senyor San Rafael, mahal na patron kan Ligaspi. And siyempre ang pagkakamukna man kan DCGB, ika-67 taon na kan DCGB po sa broadcast media. Siyempre Jimos Barrios, Sindan minasurumada kan istorya lokal, national, international. Nagakadarangog kun may news breaks as in major newscast. And nagakabarasa sa samuyang social media platform ang DCGB News Online. Si Jerome, yaon man po, busy sa kunyan siya sa Ayala Malls. Kasaba yan sa muyang Chief Tech, si Tata Bonjing, Chief Tech Ramir Tanay. Sinang tropa. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ang sakuyang telepono numero sa mga smart subscribers 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. And sa Globe, 09660730-115. 09660730-115. Pwede man kamutabi sa messenger account ko, hanapon lang nindo, Pio Fernandez. Good morning, halay sa Pilipinas. So mga nakaantabay dyan sa samuyang broadcast sa internet, worldwide, netwide, apwera kang broadcast sa radyo, igwa pa kitang broadcast sa internet. Good morning, halay po sa Pilipinas. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Aramon tatulos ang bungkaras kan istorya dyan sa luwas. Nasa linyan sa muyang chief reporter, kumpadreng Jimmy. Good morning. Yes, salamat Abi Padi. Maray na aga sa mga parantabay buminong karasuran. Sa mga dagdag niya itong balita, malang raot sa buot kan mga nagkawararan na propriedad istaran
sa barangay Burabod, Libon, gulpian mga proyekto na babarita ninda na hiling sa mga social media na kontrobersyal, bilyones ang kantidad sa mga infrastruktura, flood control, ang problema sa mga dapat na matawanan ni atensyon lalo na pundo ay lugod na asikaso ang pagabot sa indang permanent relocation site. Ini ang medyo imorara kan mga taga Barangay Burabod base sa pakipaghuro niya to kay Kapitan Erwin Perez kan Barangay Burabod kung saan kung matatandaan last year pa kan guminaba nalangkaw na bulod nagkatarabunan so mga harong kasi nagdadaranan in peligro ini sa haros kabilugan o kaya sentro kan Barangay Burabod kabilang na ang iskwilahan. Dahil man na i-relocate dahil ang tadaing nga na-identify pa na talagang lote na iistaran tabi pade para ma-develop sa katabangan kan lokal na gobyerno. Ani kinakalibong pa sigun kay Kapitan Erwin Perez na pinag-categorize kan MGB an sa indang barangay na may high risk, may low risk area. Samantalang parehas may risk an duwa. Ngunyan, pag naguran, pirming nahaadid sinda dahilan sa magin an eskwelahan, sigan surususpindikan na klase, lalo na kung pag naguran, tabaka rumusdos na naman itong natatadang bulod na yaon sa itaasa na nasabing eskwelahan asin kan barangay. 300 pamilyas pa ang naghahalat ki permanent relocation sites samantalang ang pigistoryahan sa mga bareta na sentro kan gobyerno iyon mga pag-imbestigar sa mga ghost project samantalang nasa sinda na mga nasa high risk low risk area masarang tauna wala pa ki solusyon sagpod sa mga oras na ini. Biniresita na dasindakan mga ahensyas kan gobyerno, Red Cross, asin iba pa, naging national concern na ini, kan mga nagtalikod na aldaw, kan nakaaging taon, pero hanggang sa ngunyan, mantinido sindang naghahalat, ano baya matatawan sindan in relocation site o dai. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, compadre Jimmy, sa istorya halid dyan sa luwas. Mientras tanto, dire-diretso muna kita kan mga report halid dyan sa palibot. Duman man kita sa Premier Distrito kan Albay. I-connectar taman ang linya dyan kay compadre Jomar Bien. Jomar Bien, on the spot report. DZGB, on the spot report. Kumpadreng Jomar, marhay na aga man tabi, please go ahead na. Salamat pa ding Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Sa aga pa ding Pio, malibot na so task force perli o permit in licensing kan tabako para hilingon kodraya umpa sa mga paratinda ni Sira Boda Karne na nakapwesto sa laog kang 3 km radius sali sa merkado publiko. Pero nagpasabot na sinang malibot sa aga. Iyon na, kaya nga ni patulong Aldo. Kaya daing mabalgar ngunyan kan ordinansa. Grabe na naman na magbalgar pa sinda. Na sinabihan na sinda. Arog kang kayunik ang implementasyon ning lay dyan ang nagmando sa mga parabalgar. Paisihong kami. Tanganing dahi kami madako. Sobra talagang buot ng gobyerno. ang nagdidiktame na kumpadre sa mga parabalgar kan ordinansa. Paisihon nindo kami tanganing dahi kami madakop. Kan maaraman kan mga ini kan mga nakalihis na daw na implementar na kan lokal na gobyerno kan tabako sa ordinansang iyan. Ang inagad primero ninda babaan ngayon so ano ini so multa. So radius. So radius, oho. Imbis ngayon 3 kilometers, 1 kilometer sana. Tangali nga lusot sinda.
pinaunran, inagi sa sanggunian, di nagtugot sanggunian. Mhm. Paano nga kayo ni? Di kitang magini, implementar tanay ni, dara ko pun mi kamo. Iyo kaya, Mayor, sige, pero bago ka mo magdako, paisyon mo na ngayon nito kami, mga 3 days before, nakani maka-escapar kami. Garo man sana ang kumpadre so madakop kanya so LTO kan mga ding helmet mo na rehistrong vehikulo. Nadagit so mga motoristas. Ina po doon sa LTO. LTO, kung madakop ka mo, paisiyon hindi kami ha? Tangan. Araw ka na nangyari dyan sa tabako. Manood sa mga nagpupwestong yan dyan sa laog kang prohibidong radios hali sa udan. Correct. Kaya nakalis na si Mana, nagpo na maglibot, big cluster. Iyo. Ngaya, Webis ngaya, hudig di sa parting ininguna, sa mga parting darigdi. Pag Biyernes ito naman. Saga, tapos na sa tulong aldaw, kang primerong cluster. Oho. Di, madakop na. Yan. Dahil na nga, sabi, baga ni Mayor Casubago, wala nang rason na magparareklamo pa sinda, pinaunraan na sa tulong aldaw. Yan. Aha. Ano pa ngaya? Di, pag yan, pa ngaya sinda dyan nakapwesto, tumpiskado. Dahil na ngaya pwedeng, Mayor, halat ko na tayo sa aray mo ini, ano ini, nagdakop na kamo. Ang problema kan, kumpadre, sa aga baga madakop na ano, di Miyerkules, buril ta na naman sinda. Iyon na yan, sinabot ko Casubago. Tama sa... Sabi ko yan, Oh. anong pinalidad pa lang kan? Mhm. Kukumpis ka ron ngayon. Pagkatapos ngayon kumpis ka ron, igwa pa pati, ano yan, may oras pa. Mhm. May oras pa kasi nagawa doon yan. Mhm. Gawa doon ngayon nila, garo 2 o 3 oras. Mhm. Kay puan, gawa doon nila ito, may specific na multa. Iyo. Pagkatapos, pagdae, itatao na duman sa, ano ni, sa BJMP, kung saan, Mhm. sa mga paninda. Iyo. Halimbawa ba yan, Mayor, ginawad. Okay na. Pagkagawin na naman, nagpwesto. Oho. Recidivist na ba kanya ko yan, tabi Mayor? Oho. Anong pinalidad ka? Kumpis ka rin na kinakaya. Magpunta naman yan sila. Tayo mo sa nakag sa ordinansa. Buda, pagkatapos kumpadre, pag bulta ninda sa Miyerkules, day mo basta-basta sinda madakop. At naman tulungan daw naman. Igwa naman sindang kondisyon baga, day mo kami madadakop, day mo kami pinaisi, tulong aldaw, antes ka mo madakop. Dahil naman yan. Ano na yan? Grabe naman na, boss. Ay, salbahe. Kaya Manipio, Mhm. sa aga, mapo na pagdakop sa taso Prosperly, Iyo. pag otro aldaw naman, duman naman sa ikaduwang aldaw na pinaisi, pag otro aldaw, duman naman sa grupo na ikatulong aldaw pinaisi. Yan, Talagang oo. susunod doon man sa tulong aldaw na turo kondisyon. Mhm. Iyan ang mangyayari pa rin, Pio. Mhm. Naglalamang alkalde na, baka lamang ngayon ngunya na si Mana, tapos ng problemang ini. Pero, susog na sa iya, Mhm. ang mga mawara na ini, pwesto, so mga para-karne, may pwestong naghahalat sa Sainda sa merkado publiko dahil may mga bakante pa kung interesado sinda. Mhm. Pero kung dahil sinda interesado, duman sa, magsabay na sinda duman sa mga paratinda ni Sira, na aalukaran manin pwesto sa mga gigibo na talipapa. Pero dahil pa yan. Roger. So, while na dahil pa so talipapa, pigarayos pa yan sa pagikang legislasyon, kung saan na barangay, pwede nang magkaigwa sa barangay San Vicente, yan nasa western part yan kan Tabaco City o sa upper barangay. Pwede man magkaigwa pa duman na saro sa may parte kan barangay San Carlos o nasa northern part kan Tabaco. And of course, sa southern part kan Tabaco, sa barangay San Lorenzo. Pero ang gabos na yan, mga plano pa sana, asin makaipo pa ni mga konsultasyon, asin legislasyon. Roger. For the time, pag dinakop sinda, pundo nang una sinda. Yan. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya halik dyan sa Tabaco City. DZGB On the Spot Report. Mga development dyan sa lugar ni Pading Jomar. Diretso kita kan mga istorya.
Diyan daw kita kay Pading Alarmario. The Spot Report. Kumpadreng Al, marhay na aga man tabi. Salamat, Pade. Maray na agad. Matunong si 2nd District Congressman Kaloy Loria na day matapos ang iriwal politika digdi sa Albay. Siya ngunyan, Pade, ang nagsiserving mediator para kumaga peacemaker kan darakulang politiko digdi sa probinsya asin Legazpi City na kung paano din na magparairiwal ta public knowledge man ang sirentikan politika lalo na kan ako Bicol Party List asin ang kampo ni Gobernador Noel Rosal. Kan enot, kutaan na sabi niya, okay, bago pa nagputok so flood control issue, willing na kutaan na sinda congressman o kaya si former congressman Saldico, asin Gobernador Noel Rosal, na magkauroron para matapos na ang iriwal-iwal asin magkasararo para sa katuninungan iprogreso kan Albay. Kumbaga talaga si Congressman Kaloy iyo kutaan magiging mediator. Alagad kan puminato kan issue sa flood control dahil nag-materialize ang planong iyan dahil nga nita si former Congressman Saldico puminasiring na sa abroad. Pero sigon kay Congressman Kaloy, mas magayon ko ta na magparairiwal. Halimbawa, digdi sa Albay ngunyan sa presenting sitwasyon, kung nailingon taan 3rd District, iyaw naman sa pwesto ang Salceda. Si Congressman Adrian Salceda, siyempre, yaon man ang advisor niya man na si former Congressman Joey Salceda. O baga sa 3rd District, teritoryo man iyan kan Salceda. Ang 1st District, teritoryo man kan Lagman dahil nakapoder naman si Congresswoman Crisel Lagman Luestro. And sa 2nd District, siyempre, gibi naman na yaon man ang Loria, dahil nga nita yaon naman siya nakapwesto bilang kongresista. Ikutan na, digdi sa Legazpi City, yaon naman nakapoder si Mayor Isyam Ismael. Siyempre, yaon man dahil nagkapabaya si former Mayor and Congressman Atty. Pido Garbin Jr. sa Ako Bicol. Kaya magayonon bagakuta na magkanya-kanya sindang teritoryo nan sumada magtatarabangan para sa progreso kan Albay. Alaga na siring na bagay sa presente ay pa masyado naluluto ang posibleng pagkauroron gani dahil nga ni kan mga mainit pang istorya sa lado ng mga issues na duman sa gobyerno nasyonal. Pero parte kan na misyon kagorhista sa pagipag-uronta na dahil siya matunong na mangyari ini sa mga masunod na bulan ng kaso na magka-ororo na ng lados para magkasararo na para sa mga development kan Albay dahil na magpara-iriwal. Roger. Iyan pa rin ang informasyon pa. Digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, Kumpadreng Al, sa istorya. Halig yan sa luwas. For sure, bubel tadahan tang istoryang ani Kumpadreng Al Armario. Digdi po sa programang Tingugan Banwaan as iniba pang mga temas na pinagprepare niya to buda sa mga reports dyan sa palibot. Mentras tanto, ito po muna. DZGB Flash Report! Nasa linya si Chief Jimmy. Kumpadre, location, what's happening? Good morning. Yes, pare. Madali lang. Madali lang sabi ka. Tama, plus report na ko. Habang nagpiprepare kita sabi pa pasir dyan sa Ayala Mall, sa Legazpi City, may na-receive kita doang source na sarong taga-media, Dinadil.
digdi sa area sa tercer distrito kan Albay. And nasa daing na kumapa di madiretso dyan nasa subject for follow-up kita manood sa aligado sarong membro kan sa tuyang pagiriba an binadil digdi sa area kan tercer distrito kan Albay. Subject for verification ini tabi pade sa mga oras na ini. Jimmy na salita abangan ang development tungkol sa informasyon na ini. Jimmy na salita DCGB News. DZGB Flash Report. Abangan tabi developing story pagkatapos na ipinag-flash kan sa muyang chief reporter si kumpadring Jimmy. Sketch reports, initial informasyon sarong miyembro kan media an binadil. Sagkod sa naman po dyan ang informasyon dai pa na kaklasify kung anong klaseng media practitioner, kung yung sa mainstream o yung itong sa mga broadcast man kan sa indang sadiri sa internet and dai man ipinag-unabitan pa kung anong estado kang pinagasabing media practitioner na binadil kung buhay o otherwise dyan sa may tercer distrito kang probinsya ng Albay. Abangan po tabi ang mga development kayan, developing story na ipinag-flash ni kumpadreng Jimmy Nasalita, Chief Jimmy, sarong miyembro da akan broadcast o kaya kan media, sarong media practitioner, dahil palang dahil nakakwalify kung ini mainstream media o itong mga nag-engage dyan sa online practice sa internet tabi. DZGB Flash Report. Weltadahan ta, development, kumpadreng Jimmy Chief. Good morning. Yes, at nganing madali habang nagdadalagan kita tabi pa din, nagko-contact na kita sa mga possible sources niya to sa pangyayaring ini. Hello, Kap. Good morning. Sandali tayo, on the air ka. Si Kapitan Rino Olaguer kan Barangay Morera. Kapitan, ano po ang sitwasyon dyan sa barangay mo? Hindi sa pagkatapos ng lumak-lumak, may pamagaling tirikan, iwan itong minadin. Anong oras po yan, Kap, tabi? Mga 30 minutes ago. 30 minutes ago. Sa hain party dyan sa Barangay Morera, sa Pakasakat, Pagkatagat, lumak-lumak, katay na magan, o Aha. may naman. ngunyan, kanaisihan, paano nindo naisihan? May nagkaktuman sa rutikir na muna, may pinadil daw. Oho. Tapos, nagsagat man ako, inapunta ko, yaw na sa mga intelligence. May mga polis na. May mga polis. Ano sa nahiling mo tabi, Kap? Nakamotor? Naglalakaw? Pagka nagkatumban lang yung motor na, Pero buhay pa? hindi ko naman nailig sa tao, na parang ginawa tulos kay man. Oo. Initial na informasyon mo, ano sabi? Membro kan media o vlogger o anong istorya dyan? Ayun yung kuhan kami ko, hindi ko man ma-confirm kuhan daw, media. Sige. Okay. Pasiring ako dyan, Kap, for follow-up verification niya to. Thank you so much, Lavi, Kap. Pagkatapos ng pagkabak, Apa. siyempre maluyan at siyempre ma-target. Mga pirang putok na sunadangog. May nagtara, apat, na pino. Apat? Okay. Thank you, Tabi, Kap. Thank you. Okay, salamat. Si Kapitan Rino Olagirian tabi pa pare kan Barangay Morera confirm na may binadil pero kung si Isay as of now dahil pa nyato na kukuhaan bilog na detalye and yaw na may mga miyembro na dakan na Philippine National Police sa lugar. Roger. Kumpadring Jimmy, kumpadring Jimmy, i-rundown ta na so nagbubuto apang trickle of information ang pinangyarihan kan insidente dyan sa Morera sa Ginubatan, so pakasakat baga sa malubak-lubak na yan na pinag-rehabilitar na tinampo, igwang nadangog na apat na sabi, initial apat na putok, kumpadring Jimmy. Correct. And then, basado sa pahayag ni Kapitan Reno Olaguer kan nasabing barangay, kan igwang nagpaabot sa iyong informasyon na igwan ning araw ka na rimalaso sa lugar, sa area niya,
inabutan niya, tama sa pagkakadangog kung may nakatumbang motorsiklo over? Correct, pare. Roger, may nakatumbang motorsiklo, inigwa na dumanin mga operatibas na nag-iimbestigar tabi, Compadreng Jimmy. Yes, yes. Oho, ngunyan dumanagbutwa na ansabi miyembro kan kan media na dai pa man pinag naaaraman ta pa kung ini sa mainstream o dyan sa internet broadcast. Ano? And dai man naaaraman pa kung ini lalaki or babae or kung buhay o gadanta. Dai man inabutan duman so lawas tabi, Compadre. Ay nanabutan ni Kapitan, pero sa baga sa na dadangog-dangog sana ni Kapitan, media da. Oho, media. Oho, iyon ang initial na impormasyon. Okay? Sige. Tabi pare. O ni pa, may mga nagabot sa Sakoya text. Dinara na daw sa ospital emergency. Yan, hospital emergency pero dai paning naunambitan kung sa ina hospital idinara. Emergency, so si Pina yan. Ayun, iyo anang kun dyan, ang termino baga dyan sa 3rd District, pag emergency, Josepina Belmonte Duran Memorial Hospital yan. Correct. Okay, sa Ligaw, ano? Oo. So Sige. yan ang una tabi pa ma-proceed kita duman sa area and maparam na una konder. Ito yung mga pag-iriba, dahil magkapasiring na una dyan, may kasiributan, digdi sa sakuyang area of responsibility. Jimmy Nasalita, DCGB News Exclusive. Thank you so much, Compadre. DZGB Flash Report. Exclusive po yan, developing story, enot ipinag-flash kasubago mga 3 minutes ago sa programang Tingog Kanbanwaan sa DCGB ni Chief Jimmy Nasalita na an sketch reports na igwaning binadil dyan sa may Morera kan Ginubatan. An sabi, media practitioner, dailang nakukonfirmar pa kung mainstream media o kung yaon sa mga nagboboro broadcast baga sa internet. Dai pa nakukonfirmar kung lalaki or babae, dai pa man nakukonfirmar kung ini buhay ugadan. Basado duman sa follow-up ni Chief Jimmy Nasalita sa pagipag-olay through telephone kay Kapitan Reno Olaguer kan Barangay Morera, ang insidente nangyayari nagkakapirang minutos pasan ang luminihis duman sa Burera, so patukad baga kung pasiring ka dyan sa 3rd District, halik kadigdi sa Legazpi o 2nd District, patukad sa may malubak-lubak sa parteng iyan may nagkadarangog daang putok. Initialmente, according to initial reports, 4 na putok and ipinaabot iyan sa kaaraman ni Kapitan Olaguer kan Morera. Nag-aktibar ang kapitan, inabutan duman may mga operatibas na tabi and may nahiling na nakatumbang motorsiklo and nagbutwang impormasyon basado kay Kapitan Olaguer, iyon na nga na yan, media practitioner daw. And dahil pa man nahiling ang lawas, inidaraa sa hospital emergency. Pag sinabing emergency dyan sa 3rd District, ang terminong iyan, it refers to Josefina Belmonte Duran Memorial Hospital. Tabi, dyan sa Ligaw. Abangan po ang mga developments kan istoryang iyan, pinagtututukan exclusive first heard puminatok digdi po sa DCGB Tingog Kanbanwaan. DZGB Flash Report. Oras Pilipinas, alas 9:31. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey
Jollibee dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Napahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos, asing kami, permi alisto, pag sinabi na urago daing iba kami naan, sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkaburunyo, asing magkasararo, suportahan tabangan, damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na Bicolano, dapat daing ururihan, dawa labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos, yaon masaya sa pag-alalay yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol. May tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB.
Rio Fernandez, Tingugan Banwaan. Salamat June and antabayan po nindo ha tapadagos kaming nag-verifikar kay itong so ipinag-flash report ipinotok digdi sa DCGB na sarong miyembro kan Midyan Binadil dyan sa may Morera kan Ginubatan Albay. Good morning pala dyan sa mga taga Masbate labi-labi man so mga pasalamat lalong-lalo na yung mga taga Aroroy. Dakol pa lang kita ni mga nag-antabay man dyan online ha sa Masbate sa Aroroy. Yaon baga dyan yung mga personas na natulungan po nitong Filminera Philippine Gold and yung sa indang mga kasarabay man yung Filminera Resources Corporation and Filminera okay, Philippine Gold Processing and Refining Corporation yung PhilGold sa Aroroy ini. Gulpi ang pasalamat na papapiyo nga tinabangan kami tinulungan kami nitong mga taga Filminera Resources Corporation and Philippine Gold Processing Refining Corporation based dyan sa Aroroy, Masbate. For so long a time, ito pong mining firm na yan is kapartner na po ng gobyerno. In fact, kapartner yan because of their reputation na sumusunod sila. They stick and they adhere strictly doon po sa mga regulasyones na i-impose ng gobyerno with regard sa responsible mining responsible mining tabi. Yan so na-recognize ito, nabibigyan ng award and naging model doon po sa pag-assess ng Mines and Geosciences Bureau and ng Department of Environment and Natural Resources Office, DNR I should say, na ang kanilang operasyon po ng mina is yung pag-exploit nila ng ating natural resources is with great responsibility and in strict adherence po sa rules and regulations kung paano ang pagkakaroon ng responsible mining. And parte po ng kanila naman na corporate social responsibility, pagtatanaw ng utang na loob, pagpapangalaga dyan sa Aroroy, dyan sila nakabase nung masalanta sila ng bagyong itong Opong. Nag-regroup sila, nagkaroon ng effort na matulungan yung mga andyan. Sabi na nga, charity begins at home. So, milyones po na amount ng kanilang mga tulong ang ipinaabot 2 or 3 weeks ago, dyan sa Aroroy, worth over 10 million pesos. May, parang package, it's a relief package. Kumpuesto yan ng composed of 5 kilong bigas, 8 mga assorted canned goods and 3 coffee twin packs, mga mineral waters, bottle of mineral waters. Immediate assistance po yan kasi kinakailangan baga pag-araw kaining may mga bagyo yan after ng typhoon, ang immediate assistance yan lalong-lalo na po yung mga talagang na hardly hit saan man na lugar is pagkaon, tubig and pagkain. Yan. And all the rest continues po yan. Plus construction materials. Yan yung mga tinulong po ng mga taga Filminera and Philippine Gold dyan po sa Masbate, sa Aroroy. Yung grupo nila. In fact, meron din may konti din silang physical damage dun sa mine site pero na-recover din agad yon and yun na pagkatapos pong ma-recover yon o ma-rehabilitate after yung Typhoon Upong, ito na po yung kanilang pag-alaga diyan po sa mga taga Aroroy, Masbate. Ito pong Filminera Philippines Gold and ito pong Philippine Gold Processing and Refining Corporation, yung PhilGold, diyan po sa Aroroy ng Masbate. Diyan yung Ambulong, yung mga barangay ng Ambulong, Talabaan, Bangon, Balawing, Pinanaan,
Lanang, Habuyuan, Tinago, Puro, Panike, Amuroy, Kapsay, Balete, Concepcion, and Luya. Yan. And siyempre, ipinag-coordinate po yan sa LGU and iba pang attached agencies which sabi na nga ni, nagmamanage pag ganitong may mga relief efforts and distributions. So kung yung mga nakakausap natin dyan, may mga bistado ko dyan sa Luya ngaya Papa Pio, please extend naman anya ng credit, give credit, pasalamat yung dapat na pasalamatan na mga tumulong din sa amin dito dyan sa Aroroy, Masbate. Yun po na Philminera Philippine Gold and yung grupo nila, yung Philminera Resources Corporation and Philippine Gold Processing and Refining Corporation for the help na napakinabangan po right after ng Typhoon Upong dyan po sa Aroroy, Masbate. And yan, yung mga unti-unti na po na nakakabangon sila after 2 or 3 weeks and dyan po sa Aroroy. Sabi ni Sir ito si Sir Mercenario Ligaspi, Aroroy ngaya, my hometown. O Sir Engineer Mer Ligaspi, nice knowing na taga Aroroy ka po pala, hometown. Tinulungan po ng Philminera Mines yung ating mga kababayan dyan na nakaka-recover na sila paunti-unti. May mga nakakahurong kita dyan through chat messages nga. Pasalamat man lamang kanya sa Philminera. Worth 10 million yung ibinigay na tulong. May mga construction materials, bottled waters, pagkain, initial na tulong po dyan. Siyempre, charity begins at home. Hindi yan pinababayaan po ng mga taga Philminera. Yan. And talking about itong mga humanitarian missions, diretso ang kunyan. Yung ako Bicol Bagatabi, nagtabang man sila dyan sa Masbate, sa Masbate, package man po yan tabi, nakapackage man yan, igwaning medical mission, igwaning sa tubig, pagkaon, gabos tabi. The continuity po, despite kainibagang mga controversies, as in kung ano-ano baga na nagbuburuto ang niya na mainit na issues, nasa limelight po yung ako Bicol, pero iba po, this is different, tabi yung kanilang pinunan man tabi, so sa indang pinunan, pundasyon po kan ako Bicol na pagtaonin tabang, tadyan po yan nagpone, pagtaonin tabang sa oras kan pangangaipo, lalong-lalo na kung igwang mga kalamidades, uyang po tabi dyan. Solid ang foundation po kanako Bicol, doro diretso po yan tabi. Sa inman may kalamidad, after 2 or 3 days ma-regroup sinda, uyan naman tabi ang tabang. The latest of which dyan po sa Masbate. So ang unwavering, unending po, sustenido, sagkod na kaya po tabi na pagtaon na yaning tabang kan ako Bicol po sa satuya na mga nangangaipo. Naka-institusyon na yan igwang mga heavy equipments, kung igwang available na pwedeng darahon, ididara yan, mag-clear nin mga tinampos, pagkaon, bagas, mga immediate goodies, groceries, tubig tabi, psychosocial intervention, medical mission, nakapackage po yan, kada bes na aktibar po iyan na ako Bicol yan sa idang corporate social responsibility. Ever since, dahil pa rin kung ano mga kontrobersiya, yan po ang pundasyon kan ako Bicol, ang pagtabang na ipigdiretso sagkod ngunyan po kan ako Bicol tabi. So yan, mga dapat man niya to tabi na i-acknowledge na nagtatarabang because si Saybagan magtarabang-tabangan amidst kung ano-anong mga problema, mga issues nagburuto, kundi kita-kita man sana. Kaya hiraon po ang mga grupong iyan tabi, nag-aaktibar sa oras kan pangangaipo. Yan. Pading June, ano ang development tabi? May ngaran na kita digding kunyan na re-receive kan sina pinaggasabing binadil dyan po sa Morera kan ginubatan, pero da kita ning authority pa na i-broadcast yan hali sa indang familia o kaya sa otoridad. Mientras tanto, developing story tabi si Pading Jimmy, yan nasa linya na. DZGB Flash Report!
Pinagtututukan niyan kan sa muyang chief reporter kasubago batapos na exclusive na i-flash dinhi sa programang Tingog kan Banwan sa DCGB. Pading Jimmy, anong development tabi? Yes, pade, mapagalon, makabalda, haram mo man sa nabagan na Morera na pagsasakat na tinampo, hayak pito na maray today pa manini nawaway dining. Grabe ang traffic pade, antos digdi sa may San Rafael, dipisilon ang pag lulusot-lusot, gustong sabihin talagang may problema diyan sa itaas na parte kan na barangay Morera. And yaw na ko na digdi sa mas pisain ko na isisaga sa ining motor ko talaga dahil dipisilon makalusot. Iyo. And igwa na kita initial na informasyon kan pangaran. Pwede daw tama nini pwedeng iluwas na bako sa otoridad nagahali tabi pa de. Iyo yan ang predicament ta kumpadring Jimmy. Ta although isita na da ita mailuluwas sa publiko ta napupugol lang kita kan lay. Ngunyan ang saro pa sa nagukuha akong wisdom sa report mo tabi Chief Jimmy, yung traffic diyan sa Morera matindi iyan ta crime scene iyan ngunyan, crime scene. Kaya su mga motoristas magbalo ning halawig na pasensya ta na komplikar so dati ng traffic ko diyan kan crime scene investigation na yan diyan sa Morera. Scene of the crime operation. May proseso. Grabe ang traffic talaga tabi pa de. So mga nakantabay dyan sa indang mga lunad, dahil mang aksidente. Sa nagtupinsar may aksidente, digli sa pasakat na parte kan Morera, dahil aksidente, may shooting incident lang na nangyari, which is kinonfirm na bagayan Kasbago ni punong barangay Beno Laguer sa initial na pakipag-huron yato. O ninako tabi pa di sa may tulay sa disna tulay sa barangay Morera para labaw ng mga trucks an nagka-hirit at stranded sa mga oras na ini. Naabot mo na kumpadre so crime scene mismo tabi? Ano pa de? Yaong ka na sa crime scene mismo dahil pa? Dahil pa sasakat pa lang ako. Roger, matindi. Grabe na ang traffic. Dahil basta makakwanta. Surusuan, so pasabat, so pasakat. Ayun, ayak piton bagang tinampo ini, nag-aagi na ako digdi sa mga gilid sa mga malaboy, nag-uran digdi. Basta importante maabot niya to itong location, katong pinangyarihan, kan pambabadil. Igwa na pala dyan sa imong nakakantos tabi pa de. Roger. Mga pangaran. Roger, sa pag-flash report ko, kasubago, mga 30 minutes pa sa nada ito na pangyari. So, sandali lang, maniobrada ako. Sige, ingat kumpadring Jimmy dyan. Ang traffic dyan. Alanganin, ililusot ko yung sa kuyang lunadan. Yan, napasakat na ako pa de. Yes. Digdi, dahil mo nagayda ko pagkwentara ni na ini. Sabi ni Kapitan, digdi sa pasakat na parte sa may lubak-lubak area. Yes. Pasakat digdi sa Morera, then pababa pa kayo ni Lower Binog Sakana. Okay. So, hindi ko na nasa Purokane, may mga pulis pa. Nagabanti na traffico. Rakon dae. Ang importante may pulis pitang makahuron na konfirmaron ang siring na pangyayari pag-abot duman sa pangaran. Sabi, pare. Sige, dahil may ikabubuhian kumpadre, idodoro diretso tayo ni taharan na po sa crime scene. Ansa mo yung chief reporter si kumpadre Jimmy. May mobile kan police. And ma-picture ako forward ko lang dyan. Ipapuha ko na lang sa DCGB News Online page niya. Taray ko inikayang i-post na at busy kita sa pag-re-record. Okay, yung mananggad pa rin, di sa lubak-lubakon talaga. Okay, yan na, may police digdi nasa tao. Kaya one way sana nakukurdonan ini sa mga oras na ini. Okay, sandali lang, tamapundo na ako tayo. Nabaligdi sa tangod. Tapos ma-recompose kita Chief Jimmy kumpadre i-describe ta na so kwan. Nakukurdo na ini. Padi yun tigaya sa motorsiklo digdi. Kung pasakat ka, going kang ligaw. So tinampo
nakabalintok digdi pala na motorsiklo color pula. Direksyon kan motorsiklo pasiring sa Ang direksyon kan motor going sa Siyudad kan Ligaw, Ampayo. So most probably ang direksyon ka na biktima is pasiring sa 3rd district. Aha. Okay. So, pasiring sa 3rd district. Mhm. Well, tayo po-forward ko sa imo na sitwasyon digdi sa mga oras na ini digdi sa barangay Morera. Kuya na may Yan, nasa linya po, nasa crime scene mismo. anong ngaran kan may pangalan na ka ba? Si Sen investigador. Ay maibong ako. Sige. Maibong ako kade. Miyaw na mga tugang sa crime scene mismo si Chief Jimmy nasalita. Mayelo cordon na digdi. Oho. Oo. May mga dugo kang nahiling kumpadre dyan? Igwa pang traces ng dugo? Ay ba? May dugo ng dugo pa de? Okay, yaon pa. Ang traces ka ng dugo. Ito ni sa mga yan. Igwa dyan ni pwede magtaram sa investigador. Nasa lay iyan. Ko lang kita sa DP. Hello, pwede? Good morning. Ay, abo, dahil pwede. Pwede. Ay, dahil. Dahil pwede. Dahil, yan. dahil kita maka-persigir palikon malasa nata. I-forward ka dahil mo pala. Dahil mo na lang i-forward ang sitwasyon dikit. Dahil pa ako pa magtararam din sila, siyempre, may protocol man kayo dia. Roger. Oho. Or baka igwa dyan yung kuan, maranihan kita kumpadre Chief Jimmy, makipagsusuyuan ta na nakahiling ka na insidente na pwedeng magtaram na kung ano man agad so nangyari. Ano? Yan. So mga yaon dyan halimbawa. Pero di pa dito, puro sinig kakahuyan. Kakahuyan niya na ibong-ibong. Sige. So, ayang footage. Yan. Wala kitang official diging makakahuron. Pagkingan ito Midbidgong police. Nagsinyalis na daing na. So motorsiklo ni. Nakasinilas ni pa de. May walat pa dyan at chinelas. So, no? chinelas. So magibong na chinelas. Aha. Oo. Yan. So ang nakukordonan kumpadre para po sa mga parantabay niya motoristas, ang nakukordonan ining tinampo right side going to Ginubatan Morera stretch yan na patukad ano. Yan. And then nakatikaya digdi ang sarong motorsiklo na scooter na walat pa so chinelas ano kan data masabutan kung chinelas ini kan biktima o kung kisa ining chinelas tabi kumpadre ano. Yan nakatikaya ining scooter na di ko masyadong ma-decipher pa ang plate number ano. Di ko masyadong medyo malabo-labo data na maski pig-focus niya to yung plate number tabi ano kumpadre. So may mga traces pa ning dugo kumpadre ano diyan sa scene. Masuhon pa talaga. Sandali ta. Sige. Wala kita magkakahuron din sabi pa dita. Wala ining harang pagadin sa na ini. Iyo wala to iyan, puro iyan kakuan. Puro iyan kakahuyan diyan. Bagaman may harong duman sa laog pang maray. Ano? Okay, sige. Sandali, medyo nag-off mic katabi Chief Jimmy, ano? Medyo nag-off mic katabi Chief Jimmy. Yan. Medyo masakit pati ang signal diyan sa lugar naan. Nawawara pa minsan ang signal diyan kan mga cellphones, kan mga telcos, ano sa areang 'yan. Anyway, plate number 605 Echo Sierra ano nga ni anyo? Uniform. Okay, pakiulit kumpadre. 605 India Sierra Uniform. Okay, yung letter E is Echo, ano? Echo. Sierra Uniform. So, ini ang nakabalintok na dyan na motorsiklo, ano?
Anong brand kan motor yan, kumpadre? Ang yaon Dahil dyan? kung anong brand ini. Oho. Tapos may kwan siya kay kargan sa Mio. Mio. Oh, Mio. Oho, okay. Oo. Mhm. So wala pa makakakonfirmar digdi sa si Chief Sir sa design. Mhm. Paano daw ini makwanta? Iyo, yung chief of police kan ginubatan or yung spokesperson kan ginubatan. Ayaw nga ni digdi so investigador ko di nagpansa ko na dahil na anong pigalat pa rin? Hindi lipat sa victim. Okay. Oho. Buhay sa victim. Oh. Okay. Oh. Buhay sa victim. Very latest, so, dyan ka na. Nasabatan ko tabi pa de. Ma-developing yun eh. May nasabatan ako pala, pasiring ako digdi Trabisia. May nagwawangwang makaskaso na ambulansya. Oho. Oo. So, from Josepina pa de, hali. Josepina. Ilinipat. Di gustong sabihin, buhay. So, mobile, busy so mobile. So kung available na pag-iribat na dyan, baka ma-follow up. Dahil pa ito nakakantos dyan sa Josepina Belmonte, sa Bicol Medical Regional Hospital. Tayawan pa siya sa Trabisia kung nasa Batang Tabi pa di so nagwawangwang na ambulansya. Es posible, ito so nalulunadan ka na biktima na binadil dyan sa Trabisia na initial din na sa emergency sa Ligao. Ano? Yun na itong nasa Batang ko pa di. Itong makaskaso na. Yun na, confirm pa de. Yun ito. So, kan kinuha dyan tabi, Compadre Jimmy, baka may makataram dyan sa mga kung buhay pa o gadan, ito, buhay kung conscious pa, so, kan inakwat ninda dyan, ano? Yun nga ni, pigdadali pa na maabot na buhay pa ito sa ospital, ano? Kung limitado, limitado, na kwanta digdi, na kuning tanod, kay storya ang sige daw, kung ano ko po si Rigde, oo. So kasubago, nahiling dyo kanina kwat digdi so binadin. Dahil nindo nahiling. Oo. Anyway, so tanganing mas kwantabi pa de, makikuha na lang consistent available ng pag-iriba, makiposti na dyan sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Tamang-tama, paabot ito dyan. So makaskaso na ambulansya. Roger. Oo. So ambulansya, hali digdi sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Okay, so yan pa de. Sa tuyang pagtugay-gay, hali digdi sa anong purok kini? Purok 3 Morera, pare ang pinangyarihan ka na shooting incident ngonya na pagka aga. Anyway, pero yung digdi ang informasyon ka ni dahil pa man ito duman sa police headquarter. Iyo. Anyway, so yan makakunya dyan, kumpadre, makapasimple kita dyan. Kunigon yung pwedeng mag-source outside kaya ng mga investigadores. Tayo ng mga investigadores talagang pigsunod ang protocol kan. Baka may mga nakatibaad lamang, against all odds. Talagang ang lugar na yan is, magayon supakaplano, kumbaga, kumpadring Jimmy, alanganin na lugar. Alanganin na, wala ka man digdining, wala man, ibong-ibong baka, ni kaawutan. Yes, buda, igoning kadal pa dyan, buda, talagang kung nagmumotor ka, maminor ka dyan, which is favorable kung talagang gigibuhan ka ni kararatan. Ambos ay inipalita, kaninot pag may inambos na digding lunadan pan gobyerno na lunad mga sa armada. Okay. Yan, sige. So, yun na yan pare. So, pangaran, kung ano ang naglaluwas yan sa imong pangaran, yun na yan. Niyo na yan ang... pwede kayo punta dyan, konfirmasyon. Hali sa autoridad. Sige. Anday, mambaga kita pwede basta magpangaran na kan lususog sa data privacy. Sige. So, just in case na dahil kita makakuha kang pangaran, arog na kan talaga. Kita nga ning dahil kita magbayular. Basta ikaw ni nangyari. So publiko, bitin na sa impormasyon. Yan. Kumpadre, Jimmy, Chief? Go? Go ahead. O yun na tabi pa de. Wala kitang magiginibot. Takon kanso inot. Kaya pwede kitang makakuha na informasyon. Yaon digdi mismo sa investigador. Asog daw, ang pasabot sa to, tikuman na dahil kita magiginibo baka may pagbabasaran silang protocol ito nga ning data privacy. Roger, taday panganin na stabilisar kung paano sa pasistema, kung sinabayan o kung tinapaan or what, agang-aga alas 9 pasado more or less yan pwedeng iguning mga nakasunod dyan, kumpadre, bako? Nako, kaya lang. Posible, busy.
broad daylight yan, Buda, ang lugar naan talagang maminor ang mga bihikulo, di igwa talagang makakasakob na may nakahiling dyan, pero baka pwedeng sunag diretso na sa naman, ano? Oho, Yan, okay. pwede nga ning baka may naka-video kung ano. Tapos siyempre, nasusundan mo nasa batan mo, baka may ginagkuhan. May mga nakadaskam, ano? Nakadaskam, oho. Roger, sige. Okay. So, yan, paday medyo sacrifice mo na ang biyahe sa lugar na ini dahil lang sa nakukordonan ang lugar na ini sa mga panahon na ini dahil lang tayo natural keep proseso. Gari pigalat kayo digdi. So, makandakan gari suko gayod Soko. ang pigalat ninda digdi. Dahil man digdi nakukordonan, wala man naglalaog digdi natural. Maski maging pulis, dahil man naglalaog digdi sa lugar na ini. Roger. So, abang ata try ko duman sa police headquarters. May maging ka pamilya kung naisiya na ini, wala man kita digding nahiling. O baka duman sa headquarter, mapasiring ako sa Sige. police headquarter lagot tabi pa rin. Oho, sige. Out naman ako, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadre Jimmy. DCGB on assignment. Yan po ano tabi ha, very latest tabi. Yaon na sa crime scene ang samuyang chief reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita, and it was confirmed na may tumba man ang gaduman na motorsiklo, may mga traces pa po nin dugo, possibly human blood, and igwang nawalat duman na tsinelas. Ang lugar kang pinangyarihan is Purok 3 kang Morera. Ini po ipinag-flash report kasubago pa sa DCGB pagpunta pa lang kang programa. Adyan iyan sa Purok 3 kan Morera. Ang direksyon kan traffic ngunya na gulpi is both sides. Ang insidente kung pasiring ka sa 3rd district nangyari right side kan tinampo so pasiring sa kunyan sa 3rd district sa Ginubatan Ligaw area. Nakukordonan iyan pakasakat ng gadda ning diit dyan bago makasakat duman sa pinaka maray ng klaseng tinampo baga dyan sa Morera. Now, ang sabi very latest pa buhay. So binadil buhay, and nasa batan nga ni kan sa moyang chief reporter ang sarong ambulansya makaskason pasiring po digdi sa segundo distrito es posible baka diyan yan idalagan sa nearest hospital, private or public it's either Bicol Regional Hospital and Medical Center or kung sa ina private hospital diyan, depende po sa assessment kan mga emergency medical team na nagahandle kang pasyente kang biktima sa laog kan ambulansya. Tabi yan. So abangan ta yan. Po? So pasensya na po tabi so mga ining paraan tabay ta sag-uyan na po sa muan pangaran. Pero we are being constrained by law. Kami mapipreso kung uunang bitan ni po yan. Dahil na po itong nakasanayan ta na pag nakuha kami ng pangaran dyan, iluluwas mi tabi. We are constrained by law. Please bear with us tabi. Gulpi na ang gulo-gulo mi na mailuwas ang pangaran for the sake of public information. Dako na for the sake na pasukan ng konsisay, kundi public information. Kaya lang tabi, nakukonstrain kami kang lay na iluwas ang mga pangaran kan mga ayan tabi. Sagkod na day po, nagtataram, itong so otorisado sa nakan lay. Ayan po tabi. Now, iyan na lugar na ang kumpadreng June, may nakahiling dyan, tananata, alanganin na lugar pa itaas. Siyempre, may mga nagsurunodan dyan na bihikulo maluway. So kung igwaduman sa inutan ng Rimalaso, halimbawa so nakasunod, may nakakahiling ka yan. Bako? And broad daylight Broad daylight. Igwan ng nakahiling ka ang broad daylight. Inda, dahita pa maestablisar kung paano so sistema kan pambabril dyan sa pag-iribata sa media. Dahita masabutan kung so pasistema managad dyan sa nangyaring yan tabi. Sandali po muna, may apod kita. Baka kung gusto kayong mag-on-air or off-air, ikwanta lang tabi, hagadun tan sa yung permiso. Hello sir, CPU po kan DCGB? Hello? Okay, would you like to go on-air or off-air tabi? Sige, i-off-air ko muna tabi mga tugang tabaka may importante ini na relasyon dyan sa nangyaring yan dyan, pambabadil sa pinagasabing media practitioner, iyaw ng pangaran sa tuya, kundi talagang data pwedeng ilas sa tabi. Please, bear with us tabi. Yun na lang yan yung alas 10 ng Bareta, I-acknowledge mo na lang June yung Bareta, buday mga sponsor. Ay, igwa pang Bareta alas 10, sige. Mabulta po kita, pakaliskan Bareta madyan alas 10 sa Newsbase.
Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. An oras, alas 10:12. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Puminakol na sa 748,379 na katawo o katumbas ng 217,12 o 17,012 na pamilya ang apektado kan magnitude 6.9 na linog na yuminugyog sa Bogo City, Cebu kan Setyembre 30 sigo sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Base sa record kan NDRRMC, 1,324 na pamilya o 5,770 katawo ang padagos na nagtitinir sa 19 na evacuation centers. Nairehistro man ang 79 na mga nagadan, asin 559 na lugadan, maski sa ngunyan pigibirek-pikar pa ang mga nairehistro kan ahensya. Katakod kay ni Igwaman na 12,704 na aftershocks, pun kan magtama ang linog. Nasa 134,224 na harungman ang nadanyaran, kung sa 126,928 ang medyo naraot, asin 7,296 ang dagos ng naraot. Yantas na uminabot na sa 474.78 milyones pesos ang naitaong tabang kan gobyerno para sa mga apektadong pamilya sigun sa NDRRMC. Iyan ay detalyes kan pangalas 10 na bareta hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Tecundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumaguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Generica Drugstore is an accredited PhilHealth gamot provider. I-claim ang libreng gamot nyo sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Para sa listahan ng participating stores, pumunta lamang sa official Facebook page ng Generica Drugstore. See posters and flyers for more details. Metro is turning 43, and we're celebrating with awesome
awesome surprises during our 3-day anniversary sale this October 17, 18, and 19. Enjoy exclusive treats for our MRC and MBC members. Metro Rewards Club members receive free gifts with a minimum single receipt purchase of 1,500 or 3,500 pesos. Metro Business Club members get theirs with a minimum single receipt purchase of 7,000 pesos. See poster for complete mechanics. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 237644 series of 2025. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Dire-diretso kan developing story pambabadil sa pag-iriba niya to sa media. DCGB on assignment. Nasa linya man may tuugod si Kumpadring Al, location Pading Al. Hello, Pade. Hello. Yes, go ahead, Pade. Yes, Pade, nagkataon na yung kaniligdisaran ni kan BRHMC. Positive, yaon na tabi digdi so biktima sa emergency room. Kan BRHMC tabi, Pade, na linaog na diretso sa trauma division kaning emergency room. And tawron ko sa na so sige daw. nagdara. Sige, oho. So taga kuan ini midbid ko ini tabi Pade personal Yeah. na pagiri batang ini sa media na met ko man ini minsan sa mga press conference. Lalaki yun, lalaki. Lalaki ini tabi Oho. Pade. Oho. Dakulaan lawas. Kumbaga ini nagiining barangay Kagawad. Digdi sa Legazpi, naging kagawad siya digdi sa sarong barangay sa Legazpi. O, tama. And ang aram ko, nakaulik na ini dyan sa, taga-Ginubatan mismo ini. Taga-Ginubatan, kaya siyempre yaon siya dyan nag-uli sa area kan Ginubatan. Haluin nang kami kan nagkahilingan kan mga enot sa mga press conference, mga nagkapirang bulan na. Oo. Pero midbitay ni personal ko di problema tan bawal sa ton magngaran. Roger, so kairiba kumpadre, anong taramon sa imo buhay? Ang nagdara digdi si MDR MO. Personal kan MDR MO Ginubatan. Yaon na nga ni saya sa mga personal belonging. Sabi ko, i-turn over na lang sa police. Yaon digdi sa mga personal identification niya. And actually buhay pa man ini na uning ani sa emergency room mo niya, pero sabi kan taga MDRMO dakol so tama mga more or less yung daa so tama Isus. sa iba-ibang parte kan lawas. Kaya talagang I don't know kung sana dahil mangyari ang pwedeng mas maraot na mangyari. Sana mabuhay pa man ini, pero yaon iningon niyan tabi Pade digdi sa emergency room kan BRHMC. And by the way, nangangapudan ang BRHMC na sa mga parientes kayo ni. Baka may mga parientes na paskisaro dahil pa lamang kay kapamilya digdi. Yan. Kaya kita nga ni, nangangapa man sa informasyon. Kundi nahiling ko lang tabi pa di so ID niya. So ID niya. Kaya na-confirm kung iining pag-iribat ang ini sa media. Anyway, madali pa di. Kahurunong ka ni June off-air, may iitara mo so ngaran, tapos i-compare ko digdi sa ngaran June, pag i-off-air mo na si Pading Al, June. Apo ta daw so ngaran June. Pero nainig ko digdi sa ID, talagang confirm. Apo ta daw so ngaran June, off-air ki Pading Al. Tamay nagarapot mo sa tuy off-air. Sige June. Ihapot mo sa kay Pading Al, i-off-air mo si Pading Al. I-off-air mo naka-off-air na si Pading Al, June. I-off-air mo na hugot yan. Apo na daw so ngaran June kung iyo man nanggadaan. And then pasiring ka digdi sa ko June kung positive tapos igo na kita ngaran nakapot digdi and may nagaparaharapot sa tuya, nag-aso sa tuyang cellphone sa messenger, sa text i-konta yan kung iyo man nagad. Magdigdi ka sa kuya June tanganing makonfirmar yan na ngaran yan. Data man itataram off air ta iyo na nga niinan makagulo-gulo sa lay na ini. Bitin ang publiko sige John. Okay na, confirm na ni Pading Al
O sige, ibalik mo na on air si Pading Al, then pumunta magpasiring ka digdi John. Naitara mo na kay Pading John. Ayun ang tama sige, sige, ko na kay sige, John. sige, yan. Confirm Okay. yan. Base digdi sa mga ID niya. Oho. Dahil naman ako naglaog digdi sa emergency, bawal naman maglaog, pero na-confirm ko digdi sa mga identification niya na yung manang ganin Roger, sige. dating kagawad, tapos dating aktibo kayo ito sa militante, ano? So, dating aktibo ining sa militant group kan panahon. Naramdaman ko gari naging miyembro ini kan mga League of Filipino, yung mga LFS kayo ito, ano? Mga rally-rally, pero ining aktibo kan panahon. Pero kanya, naging full-time na siyang media. And naging barangay kagawad nga ni sarong barangay sa Legazpi. Itong mga nagharapot sa Kuya Off Air, mga amigos ta, mga listeners, kung ano yan ang ngaran na pinagtataram nito sa Kuya Off Air, iyon na po yan tabi ha. Pasensya po kamo, dahil ko kamo masimbag on air, iyon na po yan ang nakabugtak naman sa IDs na nakuha po dyan sa HMC na pinagdarahan kan binadil na miyembro kan media. Iyon na po yan. Okay. Ang nakapangaran dyan. Sige, Pading Al, bubuhian ta ka dyan ha. Sige. So, uni so nagdara. So taga MDR rin mo ginabatan. Pare so ining mga personal belongings niya ipakiton over lang tabi sa police, ano? Opo. Sige. Buhay da, ako daw padi yan na kuha nagdara kun. Sige pa de. Go ahead. Kumusta so ka mugtakan kan Kumusta binadil? ka magtakan kan pasyente noy? Kumusta ka magtakan paglawgan mo? Buhay pa. Pero nakulo ng tama niya. Nakulo ng tama. Sabi mo mga morales, mga siyam. Sa indas o mga tama? Sa inso nahilig ng tama? Sa giliran, tapos sa likod, sa tubangan, sa braso. Basta nakul. Pero nakaurong panindogan paglawgan. Dahil na. Nagkakataram pa man. Anyway, siguro sa mga kapamilya, kapunanda na lang na umati kita under kita ngunya sa DCGB. Baka may idea na sa pamilya, mahanap man kita dito mag-atap kay ayuda kayo sa paano ni Sulo dito. Okay. Sige, Pading Al. Salamat. Pading Al, bubuhian ta ka dyan. Tana sa duman sa ginubatan, si Pading Jimmy, Chief Jimmy. Okay, sige. May dagdag kayan tabi, Si Pading Al halit dyan sa BRHMC. Thank you so much, kumpadring Al. DCGB on assignment. Okay lang yan ni Chief Jimmy, ni Pading Jim. Pading Jim, what's happening, Pading Jim Galaray? Yes, pade, naglalab kita na igwadig dinin ka pamilya sa nama-report o digdi sa headquarter. Negative man kitang inabutan digding ka pamilya. And so mobile kan police na yaon duman sa crime scene. Marikason nag-adapt pa digdi and inapot niya to kumpasain. Pasiring dyan sa BRM, Bicol Regional Hospital Memorial and Medical Center. Hospital. Na makadaksin da ki follow-up, makakuha lamang da ka kay kung ano pang statement. Manangod sa proseso kan sa indang investigation tabi padi. And siguro aputan pa dyan si Pading Al. Pero as of now tabi pa din talagang tikom dahil ki informasyon na nagluluwas digdi pakiro na niya to na makahuron so bagong Chief of Police digdi sa ginubatan si Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial. Pero dahil man nga kita pinasakat may sumda dahil informasyon na nakuha kita digdi sa manungod sa detalye. Dahil nga pada sindaki detalye, dahil pa man kita sindaki nakukuha nga nakakahuron ali duman sa taas lamala dahil man ki mga tao duman sa lugar kan pinangyarihan tabi pa din. Roger. So aros digdi sa ginubatan public knowledge na yan na informasyon na yan and itong pangaran. Pero yan nga pugol kita kan na lay na bawal kita magpalawar sagpod na bako otoridad nagtatarap. Igong nga ning maglulos na impormasyon na is posible inabangan dyan sa may taas na porsyon ng iyan kumpadring Jimmy, inabangan gayud kan mga salarin and duminulag. Siyempre madulag itong sa mga may kagibuang kaayan, automatic da. Okay, sige. So, ina ko sa nakon description tan sabi digdi sa kuya naka-short pant, naka-chinilas. And inapot niya to digdi sa investigador nako baka mapasiring sa duty. Gari imposible nga mag-duty. Naka-short pant. Naka-short pant tapos naka-chinilas. Nasabi biktima sa pambabading digdi sa Morera sa Banuan kan ginubatan. Roger. So yan tabi pa din. Sa to yung mga dagdag na informasyon. Pinagtuturo kita kung
gusto na makakuha da kan initial na informasyon, albay PPO na. Albay PPO na. Sige. Oo. Okay, sige. Okay, yan tabi pa rin mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita. Chief Jimmy. Go. Apo doon ta ka after kan programa, ta igwaning impormasyon tabi. Ano po? Okay, thank you. Sige. Thank you so much. Mga tugang, yan po ang developing story. Abangan ang mga follow-up kayan. Salamat kan sa ido pagantabay. Malamang Diyos ang magbantay. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone. Oras Pilipinas, alas 10:32 nin pagkaaga. Ang madadangog po nindo, iuman ana samuya man pong tauna na pinagigibo na Earth Forum in connection man po kan kapista ni Senyor San Rafael, mahal na patron kan Legazpi, asin kan samuya man na tauna na pagsilibrar kan pagkakamukna kang DCGB ang Earth Forum. Ang sa indong madadangog na on-air na prosedimentos, iyo po ang mga pangyari opening kang Earth Forum dyan po sa Ayala Malls hatod sa indo kang DCGB. From DCGB, dumang kita sa Ayala Malls. So there you have it, ladies and gentlemen. Jos marahay na aldaw po giraray sa Gabos. Good morning to our distinguished guests. And of course, today we are gathered here today as DZGB AM, the Pioneer Radio Station and